kita, insya-Allah. Kita hidupkan malam kita. Sebelum ni kalaulah kerana kita tidak tahunya, kerana kita tidak ambil caknanya, kita hanya bangun bersahur dan datang ke rumah Allah dalam keadaan kita tidak sempat ataupun kita tidak buat 2 rakaat pada waktu malam. Ni dalam keadaan diri kita bangun, kita nak ambil pahala di sisi Allah, kita ambil wuduk, kita solat 2 rakaat, barulah kita bersahur. Supaya apa? Setiap malam yang kita lalui ini, kita lalui dalam keadaan kita ihya'ul lail. Kita menghidupkan malam kita dengan kita bersalat 2 rakaat di sisi Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Boleh dah? Insya-Allah. Bukan kata kita bersahur saja, tidak. Tetapi dalam masa yang sama kita mendirikan 2 rakaat paling kurang sebagai tanda ingatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Para hadirin sekalian, akhirnya anda nak sebut kita ini merupakan hamba kepada Allah Taala. Kita ni merupakan hamba kepada Allah Ta'ala. Suatu hari nanti kita akan balik kepada Allah Ta'ala. Pasti kita akan balik. Kita akan balik kepada Allah dalam keadaan kita kena persembah kepada Allah segala kerja buat kita di dunia. Puasa yang kita buat hari ni kita kena tunjuk pada Allah, ya Allah, inilah ketika mana aku hidup, kualiti macam inilah ataupun macam inilah aku berpuasa, ya Allah. Salat yang kita buat ketika mana kita hidup, segala kerja buat kita sewaktu mana kita hidup ini, kita kena balik kepada Allah, kena tunjuk, ya Allah, inilah apa yang aku buat sewaktu mana aku hidup di dunia dahulu. Sibuk macam mana pun kita dengan urusan dunia kita, jangan sampai kita dengan Allah Ta'ala ini tidak ada masa. Sibuk macam mana pun kita mencari sesuatu dalam kehidupan kita ini, jangan sampai kita tidak kenal tempat sujud kita. Masjid ataupun surau ni tempat sujud kita. Kadang-kadang sibuknya kita dalam urusan kita ini, tidak sempat kita untuk datang ke rumah Allah. Tidak sempat kita sebulan Ramadan ini untuk mendirikan solat tarawih. Orang yang hidup dalam keadaan tidak ada masa dengan Allah, pastinya Allah Ta'ala tidak akan ada masa dengan dia. Orang yang hidup dalam keadaan dia lupa kepada Allah, pastinya Allah Ta'ala akan lupa kepada dia. Sibuk macam mana pun kita ini, jangan sampai kita dengan Allah Subhanahu wa taala tidak ada masa. Rugi kita. Tidak kenal tempat sujud ni. Sebulan Ramadan tidak sempat mendirikan salat tarawih, mencari dunia kita, rugi kita. Allahu akbar. Jagalah hak Allah. Allah Taala akan jaga hak kita, insya-Allah. Kita laksanakan kewajipan kita kepada Allah, Allah Taala akan penuhi segala hajat kita, insya-Allah. Kita laksanakan apa yang Allah Taala minta, Allah Ta'ala akan penuhi segala keperluan dan hajat dalam kehidupan kita, insya-Allah. Yakinlah Allah Ta'ala akan tolong hambanya yang tolong agama Allah. Allah Ta'ala akan tolong hambanya yang tolong agama Allah. In tansurullah, jika sekiranya kamu menolong hidup kamu ini dalam keadaan kamu membantu agama Allah, yang surukum, Allah Ta'ala pasti akan menolong hidup kamu. Wa yuthabbit aqdamakum, dan Allah Ta'ala akan kukuhkan tapak pendirian kamu di dunia ini, insya-Allah. Ingatlah Allah Ta'ala di saat kita senang. Di saat kita senang, kita boleh ingat kepada Allah. Di saat fikiran kita lapang, kita boleh ingat kepada Allah. Di saat hati kita tenang, kita boleh ingat kepada Allah. Di saat kita berada di kemuncak kehidupan kita, kita boleh datang ke rumah Allah. Kita boleh sujud kepada Allah. Kita boleh baca Al-Quran. Kita boleh datang menunaikan salat tarawih. Pastinya di saat kita berada dalam keadaan yang paling sukar dalam kehidupan kita, Allah sesekali tidak akan tinggalkan kita, insya-Allah. Ingat kepada Allah di saat kita senang, pastinya Allah Ta'ala akan ingat kepada kita di saat kita susah, insya-Allah. Akhirnya solat Jumaat, anda nak pesan kepada diri anda, terutamanya solat Jumaat kita, kena pakat jaga solat Jumaat kita ni. Sebab apa? Setiap kali kita hadir ke rumah Allah menunaikan solat Jumaat, kita hadir sebagai tetamu Allah. Kita hadir ni sebagai tetamu Allah. Boleh jadi tempat qaryah kita ni adalah lebih kurang 1,000 ataupun 2,000 penduduk. Yang Allah Ta'ala pilih pada pagi ini sebagai tetamu Allah, lebih kurang 200 orang ni sahaja. Setiap kali kita hadir sebagai tetamu Allah. Ni rumah Allah. Kita hadir ni di rumah Allah dalam keadaan kita datang sebagai tetamu Allah. Ruginya kita hidup pagi, petang, siang dan malam 5 kali sehari waktu solat ni. Di dunia lagi Allah Ta'ala tak pilih kita sebagai tetamu Allah. Di dunia ni pagi, petang, siang, malam dalam keadaan solat 5 kali sehari ni,
Allah Ta'ala tidak pernah memilih kita sebagai tetamu Allah di dunia? Yakin ke kita nak balik hari akhirat dalam keadaan Allah Ta'ala nak ra'i kita sebagai tetamu Allah? Confirm tidak. Di dunia lagi tidak terpilih sebagai tetamu Allah. Bagaimana kita nak mengharapkan Allah Ta'ala akan ra'i kita sebagai tetamu Allah di hari akhirat? Confirm tidak. Sebab itulah setiap kali kita hadir sebagai tetamu Allah, Allah Ta'ala akan tanda, ni tetamu Allah, ni tetamu Allah, ni tetamu Allah. Dalam keadaan macam mana? Dalam keadaan apabila kita balik hari akhirat, ya Allah, di dunia ni kamu pilih aku sebagai tetamu Allah, ra'ikanlah aku sebagai tetamu Allah di hari akhirat sana, insya-Allah. Kita jaga solat Jumaat kita, kejut orang-orang yang terdekat dengan kita, suruhlah, mintalah anak-anak kita ini datang ke rumah Allah dalam keadaan kita hadir ini sebagai tetamu Allah, mengharapkan Allah Ta'ala akan ra'i kita sebagai tetamu Allah di hari akhirat sana, insya-Allah. Jadi anda rasa sekadar itu sajalah sebagai perkongsian ringkas kita. Apa yang baik itu datangnya daripada Allah, apa yang lemah itu datangnya daripada anda sendiri. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma arham jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana tafarruqan ma'suma. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa besar kami ya Allah, dosa kecil kami ya Allah, dosa yang sengaja kami lakukan ya Allah, dan dosa yang tidak sengaja kami lakukan dalam kehidupan kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami hadir pada pagi ini di rumah-Mu ya Allah. Hadirnya kami ini sebagai tetamu-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, pilihkanlah kami sebagai tetamu-Mu di dunia, ra'ikanlah kami sebagai tetamu-Mu di hari akhirat sana ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, persiapkanlah diri kami ini untuk menghadapi saat kematian kami ya Allah. Jangan ambil nyawa kami dalam keadaan mengejut ya Allah. Jangan ambil nyawa kami dalam keadaan diri kami ini tidak bersedia ya Allah. Jangan ambil nyawa kami dalam keadaan bibir kami ini tidak mampu menyebut la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah di akhir hayat kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ambilkanlah nyawa kami di saat bibir kami ini mampu menyebut la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah di akhir hayat kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami menadah tangan pada pagi ini, pada bulan yang penuh berkat ini ya Allah, menagih simpati-Mu ya Allah. Boleh jadi ada dalam kalangan kami ini sedang menderitai penyakit yang banyak dalam hidup kami ya Allah, menderitai penyakit yang berpanjangan dalam kehidupan kami ya Allah. Kami mengharapkan doa yang mustajab ini ya Allah. Kau sembuhkanlah penyakit yang ada dalam diri kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, boleh jadi ada dalam kalangan kami ini ya Allah sedang mengharapkan jodoh dalam kehidupan kami ya Allah. Jangan sunyikan hidup ini daripada kehidupan berpasangan ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, boleh jadi ada dalam kalangan kami ini sedang menunggu zuriat daripada perkahwinan kami ya Allah, menunggu zuriat daripada perkahwinan kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jangan jadikan hidup ini sunyi daripada hilai tawa anak-anak kecil ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, tambahkanlah zuriat kepada mereka yang menginginkan zuriat yang saleh ya Allah. Pilihkanlah zuriat kami yang paling saleh untuk mengiringi kami ke liang lahat nanti ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, di malam kami berada di alam barzakh nanti ya Allah, temukanlah kami dengan arwah ayah kami ya Allah. Kerinduan itu datang ya Allah, rindunya kami untuk menyambut Ramadan bersama arwah ayah kami ya Allah. Rindunya kami untuk menyambut Syawal bersama arwah ayah kami ya Allah. Rindunya kami di saat mana kami membesar di atas dukungan arwah ayah kami ya Allah. Rindunya kami di saat mana arwah ayah kami ini menyuap makanan ke dalam mulut kami ya Allah. Rindunya kami di saat mana arwah ayah kami ini memimpin tangan kami ya Allah untuk datang ke masjid-Mu ini ya Allah, untuk sujud dan sujud dan sujud kepadamu ya Allah. Sunyinya kami pada saat ini ya Allah daripada pelukan dan dakapan arwah ayah kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan kubur arwah ayah kami ini sebagai salah satu daripada taman syurga. Jadikan kubur arwah ayah kami ini sebagai salah satu daripada taman syurga. Jangan jadikan kuburnya ini sebagai salah satu daripada kawah neraka ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah doa ini sebagai doa anak yang saleh, sebagai doa anak yang saleh, sebagai doa anak yang saleh yang memadamkan dosa dan kesilapan yang dilakukan oleh arwah ayah kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ayah kami banyak melakukan dosa dan kesilapan sewaktu mana dia hidup ya Allah. Jadikan doa ini sebagai doa anak yang saleh
yang memadamkan dosa dan kesilapan yang dilakukan oleh arwah ayah kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami yang pernah kami lakukan kepada ayah dan ibu kami, khususnya ibu kami, ya Allah. Seketika dahulu, ya Allah, kami pernah bercakap kasar dengan ibu kami, ya Allah. Seketika dahulu, ya Allah, kami pernah menengking ibu kami, ya Allah. Seketika dahulu kami pernah mengguris hati ibu kami, ya Allah, sehingga ibu kami ini terdiam lesu dengan kata-kata kami, ya Allah. Kami tidak sengaja melakukannya, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, seteruk mananya kami ini, ya Allah, sejahat mananya kami ini, ya Allah, sebesar dan segunung mana dosa dan kesilapan yang pernah kami lakukan kepada ibu kami, ya Allah, ampunkanlah kami, ya Allah. Pandangkanlah kami dengan pandangan rahmat-Mu, ya Allah. Pandangkanlah kami dengan pandangan rahmat-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kenalkanlah kami dengan Nabi-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami tidak pernah mengenali dan melihat Nabi-Mu. Nabi-Mu juga tidak pernah mengenali dan melihat kami, ya Allah. Kenalkanlah kami dengan Nabi-Mu dengan ikatan syafaat, nur hidayah yang terpancar daripada cahaya yang kami sujud di dahi kami ini, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.